cang 16 nak in 25 tiang si lai i thlarau theitlai si lai thlarau theitlai kan Bible caitlang kan tar piak ning ah khan thlarau le minung tiah tar i thlarau le minung thlarau theitlai ti ka si lai i sau tuk lo zong in chim khawh kan zuam lai i thaizing ah donghnak dal ruknak chim khawh kan zuam te lai. Cang 16 nak thawk colh lai. Ka chim duhmi cu hihi a si. Thlarau nih nan nunning kha lamhruai seh law nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu Thlarau nih a duhmi he khan ai ralchan i Thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan an ralchanh. Annih pahnih cu ral an si. Cu a sullam cu tuah nan duhmi kha nan tuah kho lo tinak a si. Ka chim duhmi cu hihi a si, Thlarau nih nan nunning kha lamhruai seh law nan nunning kha Thlarau nih uk seh ti si. Hramthawk deuh vak in ka van kir ta lai i Pathian nih minung a ser i amah muisam keng in a ser i Eden dum cu zei ruang ah dah Pathian nih a ser tiah cun vancung pennak kha vawlei ah karh seh ti a duh i cu vancung he ai khat bakmi cu Eden dum kha si. Cu ahcun Pathian nih amah muisam keng in a sermi minung a ser lio ah minung sinah nawlngeihnak a rak pekmi cu sermi thil vialte hi na uk dih lai i sermi thil vialte cungah nawl nan nei lai tiah Adam sinah nawlngeihnak a rak pek i minung a uktu dingah Pathian nih a sermi pakhat hmanh a rak um lo. Lucifer kan timi Satan hi vancung ah Pathian nih a rak sermi a si i thlarau a si i cucu Pathian nawl ngeih lo ruangah Pathian uknak chungah um kho ti lo i vulei ah an van hlonh i van le vulei karlak ah nawlngeihnak an pek i atu hi vulei Pathian tiah a ti. Cu nih cun Pathian nawl a ngai lomi kha a uk hna tiah a ti. Vancung ah Pathian uknak a um. Van le vulei karlak ah hin Satan uknak a um. Pathian nih minung a ser i vawlei ah Adam a chiah i Eden dum ah a chiah i nawlneihnak a pekmi cu sermi thil vialte hi na uk hna lai a ti ah khan ramsa lawng a chim lo i van i rak ser i vawlei rak thlakmi sual kan timi Satan man kha Adam nawlneihnak tangah Pathian a rak chiahmi si. Cucu a min ah thihnak kan ti i minung a rak ser ah khan taksa thinlung thlarau nei in Pathian a rak ser i cu a sermi ah cun minung nih sual an tuah hlan ah khan minung taksa ah sual pakhat hmanh a um lo i minung lungthin ah sual pakhat hmanh a um lo i minung thlarau le Pathian thlarau kha Eden dum sual tluk hlan ah khan fellowship nak an nei i hawikomhnak an nei i zanlei ni nem ah Pathian nih a len tawn hna i an mit siseh an rim theihnak siseh a thawn theihnak siseh minung nih hngalhnak a neihmi ayu nga pa kan timi taksa lei feeling khawhnak a neihmi vialte kha a thinlung ah sual a um lo caah sual nih uk lo i Pathian nih amah muisam keng a ser caah Pathian muisam kengmi Khrih thlarau kha minung thlarau ah a nun caah Pathian nih a ṭha a timi kha ṭha an ti. Ei ding a timi kha ei ding an hmuh i ei lo ding a timi kha ei lo ding an hmuh i thihnak a timi kha thihnak an hmuh i nunnak a timi kha nunnak an hmuh i nunnak dang pakhat hmanh an rak ngei lo i an chung i a nungmi Jesuh Khrih kha an nunnak hrampi si. Pathian nih thangṭhat siseh. Nun dang an ngei lo. Pathian nih a pekmi hna Jesuh Khrih an thlarau a nung i nun Jesuh Khrih kha an nun rak si. An mit Khrih nih uk, an hna Khrih nih uk, an zeizong vialte kha Jesuh Khrih nih uk dih tikah ei lo timi thingthei kha an hmuh lengmang ko nain an ei lo. Zei ruang ah dah an ei lo ti ahcun thi an ṭih ca zongah si lo. Kan ei ahcun kan thi sual lai ti thi an ṭih ca zongah si lo i ei an duh tuk ko nain an i sum zong si lo. Zei ruangah tiah cun an lungput cu Khrih lungput a si. Ei duhnak lungthin hrimhrim an rak ngei lo. Pathian nih thangṭhat siseh. An lungput cu Khrih lungput an chungah Khrih a nun caah duhnak lungthin nei lo ahcun i sum a herh lo. Cute cu hoi tam ka chim i ka van dawt ta lai. Vok rawl kan pek ah khin vok rawl kan pek ah khin vok rawl kan ei lo khi kan i sum lo caah si lo. Zei ruang kan i sum ca si lo sorry kan i sum ca si lo. Zei ruang ah dah vok rawl cu kan ei lo tiah cun ei duhnak lungthin kan nei lo. Zei ruang ah dah ei duhnak lungthin kan neih lo tiah cun vok lungput kan nei lo. Ka chim si mu. Mi cheu nih vok rawl tham cu siang ei kho si lo te ti zia si lai lo. Fangvui kan pek te, facia kan pek te, ka zun kan pek te. Nam tlang tlung seh law buchin kan pek, atu i vok rawl kan pek mi khi kan pe siang lai sai lai lo. Ramdang kan kal thawn ah hin rawl ka lei ah hin ka zun yot hi man fak tuk le. Siapa ka zun yot hi nu bawl ti la mala ai ka limu vok rawl se tam tuk ka nu ale ko ton le. Ka limu hong i vok rawl kan pek mi kha ramdang ah man fak tuk le ka zun yot pawl kha. Ei khawh tuk se thum vok rawl ke. Asinain vok rawl kan pek tik i kan ei lo khi kan i sum ca zong ah si lo. Zeicahtiah cun a ei duhnak lungthin kan nei lo. Zei ruang ei duhnak lungthin cu kan nei lo tiah cun vok lungput kan nei lo timi te kha kan chim duh tak mi si. Zaangfah te ka zul ta lo. Pathian nih Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu caw lungthin a putter i kum sarih chung ram a ṭam kha minung nih ram ṭam khawh si maw? Si si lo ti hau a si lo nan ti lai ka phan za lo kan chim hmasa nak cu vok rawl cu chim hlah u ram man kum sarih ṭam khawh si hi. A sia cu ngai ta lo a chim duhmi Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih khan caw lungthin a neih hlan ah khan hramno hramhring kha a hmuh peng a ṭam bal lo. A ṭam lo kha ai control ca si lo hi ai sum ca si lo sia a ṭam lo tiah cun ṭam duhnak lungthin a nei lo. Nihin ni tuak peng thang nih zu ka din ti lo i kuak ka zuk lo mi hi kai sum ca si lo. A zuk duhnak lungthin ka nei ti lo. Ka chim duh ngai lo. Evi le Adam nih sual an tuah hlan ah khan an lungput cu Khrih lungput a si. An thlarau ah Khrih thlarau a nun caah an thinlung ah sual pakhat hmanh a um rih. Sual tuah lo ding i control a hau lo. A tuah duhnak lungthin an rak nei lo ti chim ta duh seh. Cu tikah kha kum sarih chung rak a ṭam i Nebuchadnezzar siangpahrang pa kum sarih chung rak a ṭam i kum sarih a tlin ni bak ah minung lungthin a van nei ṭhan i kum sarih chung thaw ngai i a ṭam lengmang mi kha vang cang ṭam ti hlah ti a hau lo. A ṭam ti lo. A si ahcun kum sarih a van tling i minung lungthin a van neih ṭhan bakin ram a ṭam ti lo mi kha ai sum ca si lo. Zei ruangah a ṭam tu na lungthin a nei ti lo. A si ahcun minung kan taksa hi zei dah uk lungthin nih ti cun ka lung si. A si cun kha sual a rak tluk hlan ah sual an rak thei an rak ei hlan ah an lungthin ah sual a um lo. An chungah sual a um lo i an thlarau ah Khrih thlarau um i cu nih cun an taksa dihlak a uk tikah sual tuah lo dingin i control a hau lo. Sihmanhsehlaw sermi thil vialte lakah a zer tiang bikmi cu Satan a si i rul chungah a luh tikah Evi kha a va hlen tikah tlawmpal te ka pe ṭhan ta lai. Lucifer nih hin vancung ah hin zei ruangah dah Pathian nih vawlei ah a thlak tiah cun ngai law Pathian bantuk si duhnak lungthin a ngei. Ka lai. Zei ruangah dah van vawlei ah kan thlak tiah cun Pathian bantuk si duhnak lungthin a ngei. Lucifer Satan nih zeidah a theih? Pathian bantuk si duhnak lungthin neih cu Pathian he i ṭhennak a si ti a theih. Cucu vawlei ah a van tlak tikah keimah lawng maw Pathian he ai ṭhen lai? Amah muisam tein a sermi minung zong Pathian he ka ṭhenter hna lai a ti tikah zei bantuk lungput an ngeih ah dah Pathian he an i ṭhen lai ti ahcun keimah zong Pathian bantuk si duhnak lungthin ka nei i Pathian he kan i ṭhen. Minung zong Pathian bantuk si duhnak lungthin an neih ahcun an i ṭhen ve lai ti a hngalh caah Evi a hlen i Evi na ei zong ah na thi lai lo, lai lo. Pathian nih ei an senh lonak a ruang cu zeiti amah bantuk na si lai ti pei A phan ko cu a ti tikah Evi nih zei dah neih cang? Pathian bantuk si duhnak cucu ka haw rul lungthin kan ti si. Mah cu bak cun Evi zong nih kha Lucifer zong Pathian bantuk si duhnak lungthin nei ca Pathian nih a ṭhen. Evi zong Pathian bantuk si duhnak lungthin a van nei bakin rul lungput kha Evi chungah a van tung bakin thingthei cu a zoh i Khrih lungput a neih lio i a zoh ah khan ei duhnak lungthin a nei lomi kha rul lungput a van nei bakin cu thingthei cu a zoh i mit hlang tuk a si kha a hngalh tikah a thinlung nih a kut a uk cang tikah a lak i thei cu a lak i a ei. Cu bak cun minung Pathian nih minung a rak ser lio ah minung chungah a rak ser chih lomi sual kan timi kha minung lungthin a um cang i Adam nih a nupi ṭhen a sian lo caah a nupi Evi sual ai hrom i thei a ei ve bakin Pathian nih original minung a rak ser lio ah Pathian nih a ser chih lomi sual kha minung ah sual ci a hung nun cang tikah minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak cu a cat i thlarau lei ah mithi an rak si. An mit an taksa dihlak a rak uktu Khrih thlarau kha minung thlarau he ai ṭhen tikah minung kan taksa kha thlarau nih uk ti lo i kan thinlung sual nih uk cang i cucu Adam in hrin kan si tikah sinak sual in hrin kan si caah ngaihchih zong a ṭhahnem lo i i thlen khawh zong a si lo ee tiah ka chim lengmang ka si. Tahchunhnak ah hihi ti hi tan pheila hang he an cawhmi si. Zei le zei dah ai cawh tiah cun ti le tan phei ah hang ai cawh. Ti sinak a tlau maw? Tlau hlah. Tan phei ah sinak tlau maw? Tlau hlah. Ai cawh ti. Asiahcun a van i cawhmi tan phei ah te kha a dang tein la ṭhan selaw zei dah tang lai? Ti bak tang lai ti. Asinain vawlei cung zeitluk i chemical a thiam cemmi hmanh nih ti le tan phei ah hang cawh cangmi ṭhen khawh a si ti lo. Ka chim duhmi cu zei a si? Ngai lo. Minung kan lungthin hi Pathian nih original a rak sermi kha sual ai tel bak lomi lungthin si kha. Sihmanhsehlaw thei an ei ri cun minung thinlung ah sual ci a nun cang caah kan phei ah hang le ti ai caw cangmi ṭhen khawh a si ti lo bantukin minung lungthin le sual hi zeitik hmanh in ṭhen khawh a si ti lo. Hihi tattoo kai suaimi hi ka rak pianthar hlan ah hlasak kan rak uar tuk i khiung te pawl kan rak uar tuk lio kan i le kan kawi ṭha phunphun rak tuah lio hrawnghrang i li kan rak ah khan kan rak sual ve saling kan mah thawk hi zu kan rak din i kan rak i nuam saling si ko Liphiu te pawl kan rak uar tuk nak ah khan ka zuri thil ka rak i suai i ka hin suai u tiah ka rak ti rua tiah ka ruah i zuri den ti cu ka te ka rak suai ter ko na rua le phiat khawh si ti lo le nai kai tlak nga se kan nau te khu la ka tai lo ti ni khan azan khan na kan tlek ba khan ha chat tu chat tu chat tu ti ha sia pan sia ba hin ti lai suai ti ha Ramdang in ka ngakchia pawl kha an rak hmuh la bang la a cheu le an ka hal a cheu hal ngam lo mi nih a nu le pa dak hal nga la zei ruang dah pa ton pa khi ṭap tuai suai ti la ka ke lei to sai ni mu ka vom ni bang si ka ban chon ka na ka thian a lang la Australia visa ka rak sok lio ah hin ca ka ban pek bak ah consular pa nih rak hmu i zei ruang dah pastor pa nih pastor nih ma cha chu nai suai ti rak hal bale ka te ka rak Australia na kal tikah a phiat na na bai phiat te lai ti le a appointment ka lak tikah khan kai ti lo le phiat ko ti lo le phiat ka duh ngai phiat man se law anak ni a tlau man ah hin a va chim tang thiam thiam lai ka chim duhmi cu ngai lo hi tat cu kan suai cang mi man hi Suai hla nih a original cu kan zeiti hmanh in a thiang kho ti lo. Minung kan lungthin hi Pathian nih sual tel bak lo i rak service nain minung chungah sual a i Adam i hrin cangmi minung thinlung le sual hi zeitik hmanh ai ṭhen kho ti lo. Cucu biakam hlun lio ah Zei ruangah dah nawlbia cu a rak pek hmasa hna tiah cun ka chim awk cang. Jesuh Khrih a rat hlan chung misual kan si hngalhternak ding. chim caah nawlbia a rak pek hna. Nawlbia rak pek hna i kum a ti paoh ah nawlbia an zulh khawh lo tikah tuu an lak i tuu thisen in kum khat ca raithawinak an rak tuah. Ka zul ta lo kan ti lakin kum dih lai ah tuu an lak i an sual an i hngal ṭhan. Ha, asicun raithawinak nih khan zei a hngalhter hna? Misual ka si ti a hngalhter ti an sual a thianter lo cu. Cucu Hebrew nih zeitindah a chim? Tuufa thisen le meheh thisen nih khan minung sualnak taktak rak thenhter seh law kum chiarte sual thlahnak tuah a herh lai lo. Saram thisen nih minung sual a thianter kho lo i an sual lawng a hngalhter khawh hna. Sungkhat maw? Kum dih lai maw zeidah na hngalh? Misual ka si ti an i hngal lengmang i cucu nawlbia hmangin siseh, profet hmangin siseh an sual kha a rak hngalhter hna. Sihmanhsehlaw nawlbia chan a dih i profet chan a dih bakin nawlbia le profet nih an i tinh cemmi cu sual hngalhter a ti kha mu. Cucu Jesuh Khrih a ra i nawlbia chan a dih, profet chan a dih bakin Jesuh Khrih a ra i miding, mifel, mithiang ka si tiah ai ruatmi Farasi mi hna kha thlan hna a si lo maw? Tholung hna camcel hna a thi hna tikah zei ruangah dah Farasi mi nih Jesuh an huat tuk tiah cun nan sual tiah an sual hngalhter hna caah a si. Kha mah cu tak cun misual ka si ti ai hngalmi nih Jesuh an panh i mi vialte kan thihnak ding ai ah Jesuh Khrih a thi i a thlam i rak langhtermi vialte Lanhtak puai in an rak langhtermi vialte kha Jesuh nih biakinn chung i tuu vialte a ṭhawl dih hna le vialte a ṭhawl dih hna i zei ruangah sual thlahnak i thah lengmangmi tuu herh ti lai lo i sual thlahnak i pek lengmangmi laileng herh ti lai lo i keimah tu hi zungzal an ca kai pe cang lai. Hallelujah. A herh ti lai lo caah ṭhawl nih hi na tuk hna i amah kan ca zungzal ai pe. Hello, Isaiah nih zei ti? Pathian nih cun hitin a ti, ra khua kan khang chin hna lai. Nan sualnak cu nisual an i tlak ai hlat bantuk in ka hlatter lai i nan sualnak cu sen duk bangin sen hmanh sehlaw horha bang ka ranter lai. Senlar bangin lar ko hmanh sehlaw tuumul bang ka thianter lai ti a timi kha a caan a zat bakin Jesuh vailam i a thih bakah nangmah le keimah kan thinlung i sual kha a thianter si loin Jesuh hnak i a luangmi thisen nih khin pa lungthin chungah misual kan sinak kha pa lungthin tuak in a va thianter in mi vialte kan thihnak dingah Jesuh Khrih pakhat a thi i a thihnak ah cun mi vialte kan thi ve. Ka zul law, ka lakin mi vialte thihnak ding caah mi pakhat a thi. A thihnak ah mi vialte kan thi ve. Vailam ah a thi. Mi vialte Jesuh zong thiter hlah. Laimi kan poicamnak cu lai. Vailam ah Jesuh lawng kan thiter le kanmah kha kan thi ve ti kan hngalh lomi tluk i a piak nam him lo. Ka zo lo. Vailam ah Jesuh lawng kan thiter i kanmah kan nung tuk i piahtana tam tuk kan tuah. Vailam ah na thi. Mi mi vialte na ti lai. Keimah na ti lai. Paul nih zeiti ka minung hlun vialte cu Khrih he vailamtahnak ah khenhchih a si cang i a thihnak ah kan thi ṭi. Hiam a thihnak ah zei? Kan thi ṭi. Mah kha atu cu kan thi ve kha kan i cawnpiak ti lo in zei ti? Na thihnak ding aiawh ah Jesuh a thi i nang na thi a hau lo tiah an timh a palh mi si. A si maw? Laimi ning na cawnpiak mi si lai. Na thihnak ding aiawh ah ho na thi? Jesuh a thi, nang cu na thi a hau ti lo ti phun an in timi kha Bible cawnpiak ding a si lo. Paul nih zei ti? Mi vialte thihnak ding caah Jesuh pakhat a thi, a thihnak ah mi vialte kan thi ve ti cu kan hngalh. Vailam ah Jesuh. Cu lawng thihter hlah, ka thi ve ti kha i hngal. Kanmah lei ah sual a thi si lo. A nung rih ka thinlung a sual hi. Amah belte Jesuh a thi bakin Pathian nih mi vialte an thi ti caah Adam i sual i hrin mi vialte kha Jesuh Khrih thihnak ah kan i hlawm ve i Pathian lungthin ah hin kan va thi cang ti kha pakhat dah ti la. Malaysia kum lio ah khan voikhat cu mithi kan nei. Sungkai mulu thlan ah khan mithi kan vui i ka lei thi cu kan theih bantukin nazi pakhat ah kan phan lai an rak timi kha a ruak kha an lak an lak khawh colh ti lo tikah an rak phan kho ti lo i ka rak ha la thlan so a lin taktak kai ni le angki dak pi su buat ka hum tong mu mithi mui na angki cu nazi pakhat le chep kan ngan a lin to ka angki chia dik cang ruah hung pha le tawi na ten ka van vui bak i ka tha ba tuk i a pawng thlan ba ka van thu ka ti cu kanmah lai mi thlan rak si kum 20 le kum 7 a rak thi i zu a dinnak ah motor nih a rak pah mi si dawh si. Cucu ka zoh i kan ih ka zoh ah ziah kanmah Lai mi pei si ko hi tiah ka ti. Ka zoh cu a hawi le pawl nih zupalak ah pummi kha thaisawng an ti ma an ti. Lang thu an chia i ca an rak tial an ben i kawi vuai tein rak ding tiah ca an tial i a thlan lung ah cun zupalak lang thu an chiah. Dor khat zong a rel lo. Kutpi nam zong a rel lo i a chin zong a rel lo. Khua ka ruat. Zei ruangah dah vuai tein rak ding tiah an pek ko nain zei ruangah dah a chin a khawh lo? A thi tak cang. Ka zolo Khrih ah a thimi cu an thi cang caah an pawngah zu an chiah zongah khai chia zongah an banh kho ti lo. Hallelujah. Ahodah banh lamang a dum tukmi vailam ah Khrih lawng a thiter i mah a thi ve lo mi mithi cu thlan an phum hna an i thangchiat bal lo. Thlanmual ah i si khong na thei la lo. Dai tuk ko la. Au dai thangchiat lengmang. An um tuk ni ti. Cucu Paul nih a fian tuk ca zei ti. Kei cu ka minung hlun cu Khrih he vailamtahnak ah a thi cang i khen si a si cang. Sihmanhsehlaw ka taksa cu nung rih. A tuah nungmi keimah a si ti lo i kha ka lai lo. Thei kan ei hlan i kan chung i rak ummi Khrih thlarau tu kha ka chungah a nung. Hallelujah. Ka zo ka zo lo. Cucaah kei ka caah cun nun hi Khrih a si. Hallelujah. Nun hi zeitin? Khrih a si. Atu i ka nunmi hi keimah ka si ti lo. Ka cai nunnak a pe ka chung i a nungmi Khrih kha a si. Kha te kha ka dawh ta lai. Khamh ti hi Greek nih soteria tiah an ti. Mirang nih salvation tiah an ti. Survive in an lak mi si. Khamh sullam ka chim dah lai lo. Arte kha ti ah a tla i ka khamh na ti ahcun arte hi ti a tlak hlan ah leng ah um si. Ti ah a tlak tikah ka khamh na ti ahcun ti a tlaknak chung na va chuah i a tlak hlan dirhmun ah na chiah. Pa biak thong a tla i ka va khamh na ti ahcun ha thong a tlak hlan ah leng ah um thong a tlak ahcun thong chungah um na va khamh ahcun na lak i na chuah i a tlak hlan dirhmun ah na chiah ṭhan. Khamh ti sullam hi zei a si? Sining kel ah siter ṭhan. Asilosile dinhmun kel ah chiah ṭhan. Hi ka chim lai. Evi le Adam sual an tuah hlan ah Evi le Adam chungah aho na nung? Jesuh Khrih thlarau na nung. Thei a nei bakin minung thlarau le Khrih thlarau ai ṭhen. Vailamtahnak le kan khamh bakin minung thlarau le Pathian thlarau ai ṭhen cangmi kha ai fonh ṭhan caah Pathian cu ka Pa, ka Pa tiah a kan auter ṭhan tu cu cu thlarau cu hallelujah. Kha si ahcun vailamtahnak ah Jesuh a thi bakah kanmah kan thinlung ah sual a thi si loin Pa lungthin i misual kan sinak vialte kha Pathian nih an sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. An thi tiah Pathian nih ti. Hallelujah! An i ngaihchih caah si lo hi. Li an chim tawn mi an chim ti lo caah ti si lo. An thin a tawi mi a sau cang caah ti si lo. Zei ruangah an nih caah ka fa a thi cang caah ti Pathian nih thangṭhat siseh. Kha. Jesuh Khrih a thih nakin pa lungthin i kan misual kan sinak vialte kha Jesuh Khrih thisen nih horha bangin a thianter tikah nangmah le keimah sual thi rih hlah hmanh selaw kan minung hlun le kan tuan kan hlun vialte cu Jesuh nih a thihpi. Khoika dah kan thih tiah cun thi a kan titu Pathian lungthin ah ti kha pakhatnak ah kan theih hna herh. 1987 ah khan phaisa a thi i 75 ca, 35 ca, 25 ca a rak thi. 75 ca kha tu tiang ka mithlam a um peng i a rang mi si i a lu a khawng mi pin kau nawn pi si ko. Mizoram kuli kan ṭuannak ah kai kem le Mizo kan hawipa nih mu le nan Burma phaisa cu chun cu fun nak khim pei si ka ti le a rang ti ka si ko. Asile kha 87 a thi ti pa dam cun nan thei ban kha 87 ah phaisa kha a thi. Aho nih dah phaisa kha a thah tiah cun cozah nih aho cozah ṭuan lio tiah cun Niwin cozah ṭuan lio. Kawl pawl nih Niwin timi kha Kawl pawl nih ni Laimi nih Nivun. Lai pawl cu bak ngai Nivun. Nivun cozah ruang ah si. Mirang holh kan holh zongah S hi kan chuah kho bak lo. Zei thla ka rat ba. Ba ti cu ba um bal lo cu. Khoi kha ka la UN. US lo US nan ti lai. UN nan ti lai IN. Oh, ai fian bo za za lo ti. Ni vun cha kha te. Kha asia phaisa kha a tha ai lo a that tu hau tiah cun cozah ti. Ni vun cozah nih a tha i a tha ni bak in a thi. Le phaisa a thi ti kha zeitindah mipi nih pitu lu thu nih kan theih tiah cun pakhatnak ah khoika dah thi tiah cun a thattu lungthin ah mu cozah lungthin ah a si. Adam i kan sining hlun kan minung hlun vialte hi khoika dah a thi vailam ah aho nih dah a thah Pa Pathian nih ti ka hngal ka sa ti mi si. Mah cu bak cun cozah nih phaisa a thah i a pakhatnak phaisa kha khoika dah a thi ti cun a thattu cozah lungthin ah a si le a thi ti kha zeitindah mipi nih kan theih tiah cun cozah nih radio in a chim tarin sa in a ṭial. Cu le cangka tein radio a ngaimi le tarin sa a relmi paoh nih 75 ca kha a thi ti kha kan theih i kan van theih bak in cozah lungthin lawng ah a thi ti lo in a thi ti a theimi kan lungthin lawng a thi ve cang. Cozah lungthin kha kan lungthin ah ai cang. Lai Jesuh vailam i a thih bak ah Pathian nih ho thi ti mi vialte an thi tiah ti kan minung hlun kha kanmah tein kan i thah si lo. Jesuh Khrih ah Pathian nih vailam ah a rak thah. Asiahcun zeitindah kan thi ve ti kha kan hngalh tiah cun a lamkaltu mithiang hna bangin zeitik hmanh ah a rawk ti lo dingmi a Baibal ca nih kan chim. Hallelujah! Kawlram cozah nih phaisa ka tha tiah ca a chuah i radio in a thanhmi hmanh nihin ni tiang ṭaio a si i 75 ca 25 ca hman khawh a si ti lo. A chia te ngai ta lo ka chim duhmi a 75 ca kha a thi ah khan a thlek maw? Thlek hlah. A ṭhing maw? Ṭhing hlah. A rawk maw? Te bak. Sihmanhsehlaw thi cu ka chim duh cu dai vailamtahnak ah Pathian nih kan minung hlun a thah i nan thi cang a kan ti. Jesuh ah kan minung hlun a thi cang ti kha a bia na kan chim i kan cohlan bak khin kan minung hlun cu a thi nain kanmah le sual a thi bang thi hlah, amah ning bak na thinlung ah teh sual thi lai maw? Thi hlah. Zeitik tiang na um lai? Lai au chung te paoh hi cu thlacam nih a nei lo. Bible carel nih a nei lo. Crusade kai nih nei lo. Zei ruangah chim cang hlah. Ti le tan phaya ti ai caw cang cu ṭhen khawh si lo bantukin minung thinlung le sual hi zeitik hmanh ah ṭhen khawh si. Cucu kan lungthin i remh a tim lo. Ka zaw lo. Khrihfa nun hi zia i remh si lo. A thar i thlen si. Hallelujah. Zeitin? Khrihfa nun ti si lai. Zia i remh si lo dai. I thlen. Ṭha te ngai. Thawngṭha chimtu nih dawh Pathian bia hi a bia lo ning tam tuk an chim hna cu. An thinlung lung bantuk in a hangmi kha ka lak lai i ka hlawt lai ti si. A nem cia lungthin thar chungah ka khumh lai i ka pek hna lai thlen ci. Asinain zeitin a thawng na chim nih kan chim. An thinlung lung bantuk in a hakmi kha tisa bang in ka nemter lai ka ti. U le nau hna tuzan ah na thinlung kha kan nemter ka thei ti lai cu. Nemter tim hlah a nem kho phun si lo. Ka chim cia maw? Minung lungthin cu a zer tiang bik i dam khawh ti lo tiang in a caw cang a ho nih dam khawh lo Pathian man nih dam khawh ti lo. Damter a tim lo, a thar pek a kan tim. Hallelujah. Cucu na theih lo ahcun fel nai tim pek. Thinhan lo nai tim pek lai. A ngah lo, han lo i tim hlah, a company na si. Thinhan company kan si cu. Mi kong ceih lo i tim hlah, a company na si. Cucaah cu ngai lo, nawl bia ngai thim cu sual hngalter ti. Ka zaw lo. Pathian nih nawlbia hmang ti lo i Thiang Thlarau a kan pek. Hallelujah. Asia cun zei nih dah sual a hngalter cang lai? Thiang Thlarau na chungah khum lai i na thinlung a thianter lai si lo. Na thinlung fihnun zia Nikhat hnu nikhat an theihter lai. Hallelujah. Cu tikah cun na thinlung nih na taksa hi a uk ti lai. Cucu Paul nih zei a ti? Nan thinlung ah sual um lo dingin i zuam hlah u. A ngah lo. Keimah zong zei ti? Ka rak i zuam i fel kai tim ah ka sual chinchin, midang kong kai tim i Huatnak a a ti ve ko a ngah lo thei cang cu ta. Ka zo lo. Cucaah nan thin hung seh law nan thinhunnak kha ni tlak ter hlah u. Thinhung hlah u ti ma? Zeiti? Oh, nan thin cu hung seh zei ruangah hung lo kho lo kan si. Na thinhan lonak a ro pah cang ahcun i ralring a nai pah cang lai ti thei. Ko pala la lai. Pian thal thal ai sai lo. Zei ruangah ka hin a chiu a tlau kho ti lo cu. Cucaah cun Paul nih zei a ti? Nan thinlung tu nih nan taksa uk ti loin Thlarau tu nih uk hna seh. Thlarau duh ding le nan thinlung duh ding cu ral an si. Kannih cu thinhung lo ding kan i cawnpiak lo. Kan hawipa nih ka pian thar hnu cun ka thinhung kho ti bak lo. Kan hawipa nih a zum lo kan ah minung si cu hung kho ko la, la hung kho ti lo. Ziah hung kho ti lo. Thil a hung khomi minung hlun vialte kha vailam ah khen si cang lai. Lang ti lo ding thlan ah pum cang lai. Atu hong nungmi hi mithar Jesuh Khrih thinak nih tei lomi, thla nih tei lomi te, sual nih tei lomi, zeihmanh nih tei lomi Jesuh kha kan hun si cang ti. A hmaan cu hung kho ti lo. Thlan nih a tei lo, sual nih a tei lomi kha na taksa si lo cu, na thlarau dawh si cu. Na thlarau le Khrih thlarau kha mun lai fonh i lungpi chungah ka thlarau cu a thu ko ti. Cu kan thlarau cu sual nih siseh, thlan nih siseh, thihnak nih siseh, zeihmanh nih hrawh khawh ti loin kan thlarau cu kan pianthar ni ah Khrih chungah a thu. Sihmanhsehlaw na taksa kha hung kho, hang kho, tlu kho peng si hlah. Ka thin hung kho ti lo te le ka hawipa na zum lo la. Minung fa si chungah hung ko la. Kan zum lo, na thin hang na thin hang te ko la. A hang kho ti lo. Hang ko la. Na pa zong ka theih, na pu zong ka theih. Mi thin tawi chung bak na si nan mai. Ka pa kong chim la, ka pu kong chim la, keimah kong ka chim. O chi le ko le ka lan ti le. Chi le ko kong chim hau lo cu. Ah, chi le ko le kal mi chi le thin na thin na hung te ka la ti ko te na pa na pu thin mi thin tawi chung na si hi. Thin hung ko lo pa thin hung. Ka thin hung kho ti lo ti lo ma zong lo let la dong thong la. A hung kho. Rawl mun ai sai lo. Mi hmai kal hi ti te ka kun le zong ai sai lo. Cu hna pahnih cun Peter cu zeiruang ah kan thlarau cu khamh ti cu sining kel ah si ka ṭha ti kan thlarau cu zungzal Pathian fa a si ter cang. Sihmanhsehlaw kan taksa nih kan pianthar hna nih tuah duhmi a tuah duh rih ko. Kan thinlung a sual vialte a um khawh rih ko caah cucu Paul nih zei a ti? Nan chung i nan piangthar hnu ah hin kha lo ka chim duh cu hihi a si. Thlarau nih nan nunning kha lam hruai seh law nan minung sinak duh ding kha zul hlah u. Zul lo ka ti lakin zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu thlarau nih a duhmi he khan ai ralchanh i thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan ai ralchanh. Annih pahnih cu ral an si. Cu a sullam cu tuah na duhmi kha na tuah kho lo tinak a si. Thlarau nih an hruai a si ahcun nawl biatang ah na um lo. Hallelujah! Thlarau nih an hruai ahcun zei? Nawl biatang ah na um lo. Thlarau nih a hruaimi hna cu cheuhra cheukhat pe u an ti ruang an pe lo. Pektertu thlarau an nei. Na fiang maw? Kan fel awk a si, kan i dawt awk a si tiah pulpit cung nan chim ruangah dawt an i zuam lo. An chungah zei a um? Dawtnak thlarau a um i cu thlarau nih ukmi hna caah hin nawlbia pakhat hmanh a herhnak a um lo. Hallelujah! Ka zul ta u, nawlbia cu miding mi hna caah ser a hau lo i misual caah sermi a si. Ka fiang maw? Kuak a zu lo mi pa caah inn chungah kuak zu hlah ti tuah har maw? Zeruang inn chungah kuak zu hlah ti ka tar lengmang a zu mi an rak caah chim lai ta. Nawlbia cu vai lo ah ti a dihlak na hraw cang ca zei Thlarau tu kan chungah chia i cu thlarau nih a hruaimi hna caah cun zei nawlbia hmanh a herh ti lo ee. Australia ti bantuk ramdang ah kan van kal i an nunzia tete ka zoh i thil ṭha a simi ko su kai cawn. Kan van lu bak in motor kan van i cin bak in seat belt delh cu ka thiam tuk. Zei ruangah dah seat belt an ser ti ka theih. Seat belt kan i bel cu motor accident sual tikah keimah ca himnak safety a si ti ka theih. Ahohmanh nih i bel tiah fial zong ka hau bal lo. Ka ṭhut bak in kai bel. Thong le hai ko si ka kal thla hi ko. Ka tlung bak le Kawlram lesen ka phak bak ah. Taxi ka hlan tawn mi pa kha ka au i ka van lut bak i signal ka van i bel la ka ti ka lak i ka van sawh la ka ti a sawhnak kua khan rak khih. Fung hleu nak rak sawh. Ka sawh tu lo ma ziang lo ka ti a kua ka phi ti seh. Zia na phi ka ti a herh lo kan hmang bal lo ti. A herh ko hong ka ti. Malu bu lu le ka ti. Malu bu ka ti. Hihi minung safety caan ser si phong. A phong. Leng a chang pe la la. Hau de. Ka chim mi cu hihi Keimah ca an sermi si ka ti. Mawtaw khawng te sual sa ma. Cu ca an sermi si sermi si ti a si. A hmai kum tak ah atu nawl tiang kan chuah le atu Kawlram bak ah khin taxi hmailei thut i sit den lo ahcun thong sawm thum tak kan si. Mah cu bak cun nawl bia kan chuah cia bang le taxi tama vialte kha a huan mi nih kha an phawh. Ka hong tlung ṭhan le ka van kai bak hin kha si pe ve lo an kan fial sok Ngai ta kanmah setpi tian thei lo dan tat ṭih men ah an tuah si. A chim mau? Pe u tiah nawl ngei cawnpiak na hau cu dai. Pathian dawtnak taktak a hngal lomi hna sinah pei ṭhi a ko cu. Na pek lo ahcun zai Pathian nih dan an tat lai ti le Pathian dan tat cia na pek peng rih ahcun thlarau nih an uk rih lo. Na fiang maw? Nawlbia sawhsawh na pek rih. Cucaah Paul nih zei Kannih cu an luat si dingin kawhmi kan si. Thlarau nih a hruaimi hna caah cun zei nawlbia hmanh a herh ti lo ee. Cang Minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, ai dawhcah lomi thil te hna, siasal biak te hna le doi le ei te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i hnahchuah, an thin a hung. Anmah zawn cio lawng an ruat, an i ṭhen, ziar an i ngeih, zu an ri. An au an khuang i cu bantuk thil a dang tampi kha an tuah lengmang hna. Hmasa ah ralrin bia ka rak in chimh cang hna bantuk khan atu ah kan chimh ṭhan hna. Hi bantuk thil a tuahmi cu Pathian pennak an hmu lai lo. Kha taksa duhnak a van chim te. Cucu taksa duhnak a si cu he ai ralkap pakhat ummi cu thlarau duhnak um ve ti. Cu taksa duhnak le thlarau duhnak cu ral an si caah a dangdang te um ṭung lo hin nanmah nan chung bak ah kan thlarau le Pathian thlarau ai fonh hnu ah kan thlarau pawng tiah kan thinlung um. Cucu Paul nih zei ti Rom dal sarihnak ah ka chunglei minung cu Pathian phung ah khan ai lawm i sihmanhsehlaw kha ka chungah hin phung dang te rak um ve. Zei phung? Taksa duhnak phung. Ka chunglei minung nih a ṭha a timi paoh a rak doh kalh lengmang tu phung te kha rak um ve. Cucu Pathian nih minung a rak ser lio ah a rak ser chihmi si loin thei ei nih minung thinlung ah a rak nungmi a si. Ka chunglei thlarau nih a duhmi paoh kha ka thinlung nih a rak doh ve lengmang caah ngai ta law Paul nih kai tin khoi mi vialte ka daw hna lai ti mi vialte dawt ai tim pawl zai a dawt khawh lo phun um ve minung sinak ah a ngah lo voi khat kan hmuhnak pakit kan rem lo phun nih an tam Ka pian thar la sisal ka fuak la ka ti tam ngai su. Ke ping tho dak malak mu. Cu a tlau kho lo su ama khan. Cucu pahnih te cu ral an si i amah belte nan hliah khawh dak hnga ti. Thlarau duh ning cu hi a si i taksa duh ning cu hi a si ti kha nan fian khawh dak hnga a lo. Nan chung i thlarau a hong nun ahcun cu thlarau nih cun nan thinlung kha a thianhlimter thluahmah lai ti si lo hi nan thinlung fihnun zia an hngalhter hna lai. Kha ka zun lo ti lakin Jesuh cu a nak ah fei nan chun i thi le thi kha a luang. Kha a luang. Thi le ti ti ngai ta lo. Thi nih khan pa lungthin i misual kan sinak vialte kha horha bang a va thianter. Zei nih tiah cun Jesuh Khrih thisen a hnak i a luangmi thi nih Thi cu pa lungthin i kan sual thiantertu si. Sual a kan titu Pathian nih khan an sual a palnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai tiah ti cu thi cu zan ka chimmi nan sual vialte ngaihthiam a si cang tiah zungzal ca i biakam thar fehternak kha thi a si. Sihmanhsehlaw thi lawng a luang lo hi. Zeidah luang? Thi le ti. Kan ram nih thi kong lawng kan chim i ti rianṭuannak kan tlolh mi a poi cem. Vancung member kan si, van nun ngeitu ka si e. Hamcia mi mo ka si, Khrih he um ding ti ti hlah khin. Pukhen ai kan khuah piak hi hmuh khawhmi lei ram ah tling lo si hmanh ning law hmuh khawh lomi vanram ah tlingtertu ti si lo hi tling titu ti si si bang tlintertu ti mi zai tling titu cu ai khat lo tlinter ti cu a tling lo mi kha zai mitling ah ser ti kha kha tlintertu tiah nan ruah caah a rak chuah hmasa cemtu Salem nih an rak chuah i hmuh khawhmi lei ram ah tling lo si hmanh ding law hmuh bal lo vanram ah tlintertu tiah a zan pan sual caah ni nih a tlintertu tiah sak a thil rak hang i za ka suai hna lai tiah rak ti bal si tlintertu si lo tling titu mitling lo kha dai tling a kan titu um ti si mi fel lo kha a fel ko a kan titu a um ti si zei ruang dah cu tling titu le tlintertu tiah si lam buai buai awk tlak si ngai ta zeicahtiah a tling lomi tlinter ti si lai a fim lomi fimter si cu mu atu chim duh si lai a fim lo na bupi khan fimter si lo zai fim a ti ti khi si na fim a chim fiang maw zeitik hmanh ah van kai tlak in kan fim lai lo zeitik hmanh ah van kai tlak in kan dik lai lo Zeitik hmanh ah kan thinlung hi van kai tlang a thianghlim kho lai lo. Sihmanhsehlaw kan tlin lo bu, kan fel lo bu, kan thianghlim lo bu ah Jesuh Khrih thisen nih Pa lungthin ah mitling ah kan ser caah a tling lomi kha Pathian nih a kan tlinter si lo, tling a kan ti. Pathian nih siseh. Kha ka zul lo. Jesuh nak hi a luangmi ti nih cun kanmah lei sual a thianter lai. Hallelujah. Thisen nih khoika lei dah a thianter te cun pa lungthin i kan sual a thianter ti. Cucu kan zumh i kan co bak in ha Jesuh nak i a luangmi ti cu Thiang Thlarau hmuhsaknak si. Cu Thiang Thlarau cu na chungah tung lai ti. Cu nih cun na thinlung ah sual pakhat hmanh um ti lo dingin a ṭuan lai ka ti lo. Na thinlung fihnun zia an hngalhter chin lengmang lai. Na mah chom lo. An hngalhter chin lengmang tikah na thinlung nih na taksa uk ti lai lo i ka zawn lo kan taksa hi Thiang Thlarau theitlainak ah Pathian a hman lai. Hallelujah. Kha ngai ta Jesuh nih zei ti keimah ah i pe u keimah ah nan i pe lawng lawng ah thei ṭha nan tlai lai misur ruang taktak cu keimah hi ka si dih nan nih cu a nge nan si a ruang hau Jesuh a nge ta asile misur cu a ruang ah maw tlai a nge ah Viamam. Asiahcun thlarau thei kha Jesuh nih ma tlai kanmah nih kanmah taksa ta amah belte kan taksa thlarau thei tlai kho dingin a hrampi kha kan i pe hau. Jesuh Khrih thlarau le kan thlarau kha mun khat ah ai pe ṭhan hnu Pathian cu ka pa ka pa ti a kan auter hnu ah cu thlarau nih cun na taksa kha lam a hruai ahcun a thi ṭhan dingmi na taksa kum 60 kum 70 lawng a dam dingmi na taksa hi na nun chungah cun vawlei cungah a biapi cem. Hallelujah. Zei ka ti? Vawlei cungah zei dah biapi cem? Taksa. Zei ro silo maw? Thlarau ah tlai phung si lo. Cu thlarau thei khoi kan tlai lai. Taksa a tlai dingmi a nge kan si caah a tlainak ding na taksa hi kum 60 70 lawng dam ding si hmanh sehlaw hi na taksa lo hi Pathian nih thlarau thei tlainak dingah pakhat hmanh a neihmi um lo. Cucaah cun dawh nan taksa bak kha zeitin thlarau nih uk seh law lam hruai seh. Cuti lam na hruai a si ahcun thlarau nih a hruaimi hna caah cun nawlbia zeihmanh aana in fial a herhnak a um lo ee. Cucu Jeremiah nih a rak chim cang kha. Zeitin a rak chim chung? Ka thlarau cu an chungah khum lai ti. Ka nawlbia cu an chungah ka khumh lai i ka thlarau cu an chungah ka khumh lai i an mi ka mi an si lai, an Pathian ka si lai. Ngai law, an sual le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai i thlarau kha an chungah ka khumh cang tikah cun an hngalhnak chungah ka nawlbia kha ka ṭhial lai i cu tikah ka duh tuk mi cu ahohmanh nih Pathian kha ṭih tuah tiah a hme bik in a ngan bik ana in i fial a hau ti lai lo. Hallelujah. Zei ruangah an chungah ummi thlarau nih khan a cawnpiak cang hna lai. Kevin thang kha siseh. Thlarau cu a fim lomi a kan fimtertu ding a si ka ti kha. Thlarau cu ka ti a fim lomi a kan fimtertu ding Laimi a poi tuk mi cu pianthar tuah a hrut deuh kan mi kan tam pianthar i sika na nei lo deuh deuh Thiang Thlarau nih na zi nei lo caan in thiang thar si ko seh hei ti amen na hei ti hoi lai cu ka zo lo zu ni hlah zu cu nanmah hrawktu a si. Thlarau in khat deuh u. Thlarau in riu ti ma? Zai. Bible ca hi a fim tuk ngai ta. Zurit le thlarau kha ta chun ti. Ai lo ca si cu. Pentecost ti thiang thlarau an co ti. Cu bang ah zu ri ti an ruat ti. Zurit le thiang thlarau hi tun a tampi ai khat si man sa lo ai ta. Efesa le nga cang hai ve la ti. Zu ri hlah u. Zu cu nan taksa nan ṭhawnnak hawktu men a si ti. Thlarau tu in ri u ti pakhat u ti. Laimi cu thlarau khat lo in kan ri. Bible nih a duh lo. Zei ri hmanh Bible nih duh lo. Pengtlang rin zong a duh lo. Ngeingan li rin zong a duh lo. Doctrine rin zong a duh lo. Atu cu thlarau khat ti loin doctrine kan ri. Pathian velngeihnak thawngṭha chim ti loin doctrine kan i el cio. Kan pom ning a pom kan he la kan i thla thla. Keimah ti ning a ti lo mi bak a khom kho ti lo. A poi cem mi si. Ka zo lo zuri cu an i nuam tuk. Sihmanhsehlaw zei kan tuah ti an i fiang taktak lo. Zuri nih a huam cem cu lam si. Zuri nih a huam cem mi cu lam. Kum hnih cu dawh thi te cun cu cu ka rak ding nan Bawipa nih a khau cu. Zuri nih kan huam cem cu khoi ka puai tuan nak um la. Lamai rem deuh mi music zei bantuk na si lai ti lo. Kan chungah hruaitu uktu zu cu um ko. Kan Bawipa nih ruah lo pi a nupi ai zampi. A nu le nih lawi pen siang thil la u le kan va kal ruah lo tu kan ka chim zan lei ah minung paruk kan si. Kalan pung nga kalan pung pak zu leo su kan ken. By the river of Babylon hei ti bantuk le u i a a hai ti bantuk lam ai rem deuh mi kha pakhat nan cep khui kha kan lam an ti lo. Lam hi ai kai mi music pakhat zong cep khui pakhat te kan dei mi cu zazi hla mi nun nem te timi te kha khat lei kam ah kawpi kan tuah vial zurik cang ahcun a zei tluk music la bai lo zong ah khan zan khua dei te mi nun te kan kan dei kho ko. Zuri nih a huam cemmi cu hlasak hi lam si. Thlarau a rimi nih an huam cemmi cu lam si. Ngai, thlarau khat mi ka ti lo hi a rimi. Asinain ka lam chan zeidah si ti zong an tuak lo. Ṭah paoh hi thlarau a ruk. Zuri zong an ṭap ve. Zuri ṭah a dawh ning le khuaruahhar. Huaha lo ah khin ca Voikhat lamang cu cu kan bi sa. Ka nungak ka ti bak ve mi keimah ta hei ti phun rum lo i ka ruah ve mi cu kan da le. Sangdang nih nak len bia tlangval pathum nih an rak len mi ko kha te thin han tui ka vai lak rua te. A pawng ah cun ka va ṭhu le ka va kum thun na sala su suri kan ti cu. Ka cawl cang nih kha ṭha deuh lo salai. Vai thawr. Khate ma ka ṭap. Vai thawr ti bak. Le ah ka chuak le hu. Ka hawi pa le hau ka khawi ti. Kan tha na le. Thin he lu he ra. Har khan ti. Na lu koi ma. Koi ma. Har khan buak. Ham na ka mo le zela ta. A bong thana siang la. Ta. Zuri cu ta lua. Lem na na lem le an ṭap deuh. An kan lem deuh deuh kan lung a no deuh. A huaha lo ti zong an ṭap. Kha si lo cu rin si kha. Paul nih zei ti zu ri hlah u zu cu nan taksa hawktu men a si thlarau tu hin khat u law nan taksa duhnak vialte kha thlarau nih a hawh lai nan taksa thlarau theitu a tlai lai. Hallelujah. A poi cem cu kan ram cu thlarau khat lo in kan ri kan ri alam mi zong an ri hotel lo sa mi zong an ri rawl ul mi zong an ri kan ri nih au man khat lo Kum kum asa la tlang camping kan tuah. Tlangval pakhat an kan phuak i a holh kho lo. Siapa thla kan cam piak lai ti le. Na tin da um ka ti a holh kho lo. Ai chuah ke pi ning si te si hlah. Zeitin dah um keng pi na kai na kha thlarau ri rawl ul na kha holh kho ti lo. An tam tuk tam tuk ka hmun la Thlarau cu a fim cu Paul nih Efesa khua mi zei ti nan cai thla ka cam fate Bawipa Thiang Thlarau kha pe ko na tiah ka nawl lengmang. Zeicahtiah Thlarau nih cun an fimter hna lai i Bawipa duhnak an hngalh hna. Hallelujah. Piangthar cu kan rum awk a si a si lo. Piangthar cu a fim lo man kan fim deuh awk. Pathian nih thangṭhat siseh. Tette khan ca hun kan do. Fim te kan an khan. Eh, ka paw fak le Pathian sinah thla ka cam le ka thinlung te ke sam na kan sual la ti ka phang siar le ka vai pia le zei hmanh ka rak si lo ka dam ko. Bawipa nih a ka damter. Nan hmai Pathian nih damter tu a si. Nan hmai tete ka khang a za ka lo ro. Cu minute pahnih ro tuk lo. Minute pahnih lo ma minute pakhat in khang lo pai khat khong ah panga nih khan zong a zai minute pahra si ko cu ta. Kan nih cu kan hon dir bak ka bia sau le zong ka thei thiam lai. Thlacam ca zong ah UN ah kan hluan nak a hei ti ko. Kan au la lo kan ti la kan ben duh la lo kan ti la kan ben ko la ti la pa nih hei ti pa ka paw fak ka keng fak kan ti ko ding kha eh an hiang deuh ka pawi lio ah hin a pa hi khua la rak tlawng le hei ti a hello mi kan che biakinn ah ka le thla ka cam ti ko ding kha thla ka cam la ka ti la Bus kai chit hna maw ka ti lai na ti. Taxi in kal ko ka ti than le nan ti. Lama ka je kan mai ah hin pastor pa he kan i tong le nan ti. Thlacam na chim lai khan na cam na ton mi te da ban chim minute pahra khan cu. Tawi deuh no tawi deuh no kan sila thiang thlarau lo kan ti hoi la. Thiang thlarau kan do lo, hru kan do. Zeiruangah thlarau cu a fim. Sim ngai o. Kan mi cu piangthar bu zong i kan lung a thiang te mi mi sinak paoh tu paoh i phuan thluah. Kei cu ka piat ta le ka lung a thiang le hei ti phun in tu paoh in na ti mi kha lungthiang si lo lungtlawm. Mi thinlung thiang mi nih mi ngaihchiat ter ṭung lo. Nang thap na duh paoh na ti nga le a ngaihchiat ya cu ta. Cu ahcun pei piangthar ṭung mi thlarau uk lo mi thlarau khat lo lo i nan tete khan lai hi kan phan tuk cu. Zei ruangah Laimi cheu kha cu tete khan mising an ruah. A chim kha ngai o. Cu thiam chim lo thei lo thei ka ti lo. Tete khan hi mising si lo. Mi tlamtling lo nak chim lo si lo. Eh, chawva kan nei lo le kan lungre thei ziar si lo maw? Rian hna ka ṭuan ti lo le zarh hnih ka ṭuan ti lo le eh Bawipa nih ka pe ko tiah thla kan cam le ruah lo tiah ka hawi ka van kau le ka ṭuan le hi a za ko lo maw? Rian ka hmu ṭha cu mei tete khan si cu. Kan ni cu tete khan le sermon zong thei thiam. Tete khan a hong dir mi si phun i lai. Kha thlarau in riu ti lo he zeitin thlarau tu in khat deuh. Hoi khat lamang cu zu cu kan ri cu mak ngai ve mi cu zu ding cin kan i daw ve cu. Zu ding cin kan rak i dawt i piangthar mi kan i dawt khawh lo mi ka khuaruah har ca. Zu pakhat ding cin kan i dawt cu mu. Cu thiang thlarau pakhat co mi kan i dawt khawh bak. Zu ding cin kan i dawt si kan i ser ning mu. Ha dok na lo cun hai khat te hna ta la cun a siang na ba khe ve to. Hi ti hin ko ti ko ai ti. Na din lo cun ta khat o lo ai ti ko te. Kha ruah ta ta kan rak si. Ka rak i nuam tuk na la. Ma le inn cio i van lo i rawl na dai ding man khi i chen ka siap ti lo. Kha mun kha dai kin la ti si. Minung panga bak ka hawi le pa lim te na kan bakal. Hami rawl cun a kan suk kiam lo cu mu. Panga bak kan chon nau bak rawl kan pe. Kan tam tuk nang an lak ko te. Kan hawi pa nih ah hai la se. A bel khan ai la se. Bel bak cun sabawi chungah. Ne so kha u kang ning kha kan cawi. Kang ning bak kan. Tu tiang ka philh khawh lo mi cu alu na ka ve la. Alu kha u kang na pum nan chu na ko lai kan a ho kha na khel alu ho kha u ka an rak chim alu kha rak pho le an ei mi kha khel an chale bi zuan fim kan ni mui si zuri si thai la a u kang bak sun de chu kan hun a hong kan i me le kan thei lo cu rin cu cu a kan thawt ve ni ko mui pa he kan hei ta ho paling nan me pho ko he a hong lor te a mi ro chung ka ma sun bu su a di chon su mu cu bak cun bu ti lo kan dai la kan khoi pe kan kan ngai nga san nei lai ti si nga sa kan nei kan ti ka cu ah cun ne cu dang rin ko bum ti la ka ne lo kam non se ka ba lai ka ti cu ka la la ka kha lo ci ko bu he kan khai chi ta ka le kho so ti cu a lo ho ka ha lo chi ti lo ka la ka sa ka so a ho lo kan van chuak kan hawi pa nih le van chuak bak le ka le hin to yu hin ti ve lan chia ka le hin to yu chia run vok rawl ve lan chia hawi pa nih hai ai lak le ti le vok rawl ve the ti la vok rawl chia nak bel bak ti sual la ka vai chuak Paling nan ti a bang ko eh. Kan i nuam maw? Nuam e. Zei kan tuah ti zong, zei kan ei ti zong, pakhat Thlarau a mi cu amen ti le amen lo ding zong zei hmanh an thei lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh ti le amen lo. Ka khat nu tette khang kan i pa ni kum ah khan tette ka khang ka phre zam phre hong di Kawl arfi hnuai ah kan ar an fir la ti ka phang tuk le it lo tein ka hngah le thawngpang ka van theih le ka va chuak le an ka ṭih le an kal le kan ma ar fir loin kan inn thlang hna pa bawi pu te ar an fir le bawi kan thangṭhat si ko a ngai tu ko amen amen pek ding zong ka pek lo ding zong khuaruahhar rit cu baka lungfim cu lo cu Cicai khua khin amen uar tuk in pathum um le ni thluai kan ti hna le thawngṭha chim man ka sawm bak hin chimtu saza pen kan sawm ding ti le amen. Bible ca kan siar ding ti le amen. A rel zong ka rel ding lo. Mathai bung nga ti le amen. Saya fai ai zong a zong le ni cu chin zong an nei lo ti. Ngai ta a hi zong kan tam tuk cu. Kha thlarau theihtlai un ka sa theihtlai un ti. Cucaah cun nan taksa kha thlarau duhning tu nih lam huai seh. Taksa duhning cu ai kan ve ko ti chim si kha kha to la pika. Mah cu bak cun a theihtlai kha chim lai. Cang 20 le cang hinak. Sihmanhsehlaw thlarau nih a chuahtermi hna cu kha dawtnak, lawmhnak, nuamhnak si lo mu, lawmhnak, i nuamh paoh khi i lawmh si lo cu. Nai khalap zong ah ni nuam tuk ko cu an i lawm hlei lo cu. Lawmhnak ti cu chunglei in si. Nuamh cu feeling sawhsawh si. Cucaah thlarau nih a chuahpi mi cu kha tampi chim ti lai lo. Dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Pathian nih thangṭhat siseh. Thlarau nih a uk i ti, dawtnak a neimi, mah le mah uk khawhnak a neimi, zaangfahnak a neimi, lawmhnak a neimi thlarau nih a hruaimi hna caah cun mah kha tuah tuah hlah tiah aa lai nawlbia pakhat hmanh an ca a herhmi a um lo ee. Pathian nih thangṭhat siseh. Cucu nan taksa a tlai khawhnak hnga ding caah kha kul nak rel lai. Cun Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le a pumsa duhnak he khan a thah. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Kan ruang a kai awk a si lo. Pakhat le pakhat kan thin kan i hunter awk a si lo. Pakhat le pakhat kan i hngah chuah awk a si lo. Tampi ka chim lo ca thaizing ka beh te lai. Tangdor mi ka chim ta lai. Tangdor ti sullam cu a si. Thingkung pi tangah kai dor kan ti. Halo tangdor si cu. Ruah a sur ahcun ti inn tangah kan i dor ti. Tangdor ti cu kan cungah a um i a tang i kan um kha mi tangah dor ti si lai. Mi tu kan cungah kan chia hna i kanmah tu kha mi tangah kan vai dor. Atu kan ti cu dai keimah bia kha cung cungah chia kan duh i midang bia pa kha dai kanmah bia tangah pumse timi cing in na duh peng ahcun dai tangdor si lo. Tangdor timi mi hmai kun si lo cu. Na bia zong kha dai mi biatam te a chia. Kha cucu donghnak bik ah thlarau thei kan tlai kho ngai lo. Kan thlarau a kham hnu ah kan thinlung ah sual a um rih, kan taksa a um rih caah taksa thinlung thlarau pathum ah khan zeitindah kan taksa nih taksa duh thinlung duhnak zul loin zeitindah thlarau duhnak a zulh lai timi ka fe khawhnak hnga donghnak bik ah darama ka piah lai. Kalay pathum kha nan dam ka bawm ta kha maw? Minung pathum kan hna he. Na pahnih pakhat. Kha kan ka ka. Darama ka piah lai. Ai ka ka. Al ka. Na la. Oh, kha lo lo. Hi hi ka hna na ti. Taksa he le ngai sem ti. Thinlung ka ti ti. Thlarau kha zoh lo. A sia cun ka chim lo. Thei an rak ei hlan ah khan hi thinlung ah hin sual pakhat hmanh a um lo caah hi nih hin zei sual hmanh a tuah lo. Hi hi a leng cem i a ummi a ngan cem sinain nawl a nei lo cem mi si. Zei ka ti? A ngan cem nan zei? Amah nawl in zei thil hmanh a tuah bal lo. Chunglei ah control tu uktu a nei. Cucu thei ei hlan ah minung chungah Khrih thlarau nung hi hika sual a um lo caah zai hi thlarau nih hin mah hi zong uk hi le mah hi le mah hi an pathum te an duh ding kha pakhat a si. Ka dah lo. Sihmanhsehlaw sual a lum bakin hi thinlung te a niam te he te nan mah hi thong cam in cu. A sual te a lo. Sual a lum bakin zo. Hi nih hin hi chawl kho lo ding ti. Hi le hi karlak ho um cang. Sual lungthin um cang. Lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik i dam khawh ti lo tiang in a zaw cang ti ti. Hado a sia cu kham ti zei kan ti sining kel ah si ka khat zo hei dai di bang sual a nung minung thlarau le Pathian thlarau ai khen ti. Sihmanhsehlaw kan pian tharmi bakin thei kan ei hlan i Khrih thlarau a nunnak ah Khrih thlarau kan a nung ṭhan. Sihmanhsehlaw hihi cu Pathian fa si cang. Sihmanhsehlaw ka hin sual a um peng rih caah Eden tu mi thei kan ei hlan lungput kha nei kho si lo. Cucaah Paul nih zei ti nan lungput cu Khrih nih a rak neihmi lungput ah khan thleng ṭhan u. A sin zo hi ka hin taksa, ka hin thinlung ti, ka hin thlarau, a si le thlarau thei ka chim ti. Hoi ka dah tlai lai ka hin. A si le zo lo. Mah hi le mah hi cu ral ti. A si le zeitindah mah hi nih hin thlarau thei a tlai khawh lai? Kha cu lai ka chim mi si. Hi a donghnak si mu. Kha zo lo a si a zo. Hi hi a leng lei cem a si. Hi hi a chungah a um ve, hi um ve. Cu tikah mah hi nih ngai lo thlarau thei a tlai khawh nakhnga mah hi le mah hi lawng si lo mah hi a biapi tuk cang. Na ta lo, na chunnak sim lo. Mah hi nih hin a mit in na chunnak sim lo. A mit in internet ah si lo maw? Nungak taklawng mi hmanthlak lo te a zoh ahcun A mit in zoh ti. Mah hi a mit nih a zohmi kha hika hin a tang. A si lio maw? Tu lio hal cun ka hin ai dawn lo. Ka zohmi vialte kha zei? An a dawn lo vial cang. Ai scanning vial cang. Chun a zoh tikah chun ah a si le zan ah a mit a chim bak la le a mit in hmu ti lo nan le Ka he do. Ci a nung cem bak. Cu tikah cun mah kha a zoh ah khan ti mah hi sual a hngalhter. Ka ngai ta hi lei cu zei ti ral ti hi bang ni zei ti zoh hlah piangthar na si kha na ca zei ti a ṭha lo tiah chim. Hi ni zei ti pastor man an zoh. A buai thak tu pa ti sim ni. Sila Asia a hna ti zei na thei ti. Chawva vawlei cung rum duhnak le ti. Mah kha lawng te thei ahcun ai hngilh zongah a mang tiang an khat. Sim lo maw? Hi ka nih a hna nih thei mi a ti a zoh tam deuh mi paoh kha zai. Ka hin a um viar. Cu tikah zei ti mah hi nih tuah hlah a ti ti. Kha zoh lo. A si ahcun a hna in tahchunhnak ah Zerhpi ah thangṭhat lai ti he tiah mitthli tlai Bawipa thangṭhat lai ti zan le hawi he ni kom na le bia kan sawm lai. Ah bia cu ṭha lo ti lai. Hawi le zei ti lai? Zu si ṭung lo. Ti bia tham cu ti pa tong nan tin cu ka ti hon la cu Khrihfa upa nan tin ko te ti evangelist nan tin a ti lai a thei mi paoh kha ka hai nung cang. Cu tikah mah hai zei ti tuah hlah silo ral si cu tuah hlah ti lai i hi zei ti lai tuah ko a nuam cu te a tuah ahcun mah hai nuam tu si a feeling tu kha ho ka hin ti mah hi tuah hlah ti zong a zei tuah ko a feeling tu ni cu lai nangmah pei na si cu hin hin kan se lai ti kan se la la si la si pahnih hin zei ti lai in cang thai ding zing ka thaw ding si kha hin zei ti level pakhat te cu thuar ding ko Samo hi san tlai lo cun cu mah hi a fial ding ko na tuah mah hi na fial ding ko na tuah cu ka zoh lo a si ahcun mah hi nih a duhmi kha tuah lo dingin zei ka hau ai ta mah hi a mit nih hin mah hi nih a duhmi zoh hau A si maw? A hna nih zeidah theih hau? Mah hi nih a duhmi a theih ahcun mah hi le mah hi hi an theihmi ai khat cang lai an duhmi ai khah cang tikah mah hi le mah hi an cang ci mah hi hi a tlau si lo um hman sehlaw mah hi nih mah hi a uk ti lo i a chungah a um ko bu hin a taksa caah dawnkhantu si ti lo le zei tak si seh cucaah mah hi nih Bible ca tampi a rel ahcun zei mah hi santlai lo sia a theih chin lengmang lai Pathian nih a tampi theih ahcun zei mah hi a ruahmi kha a hmaan lo sia a theih chin lengmang lai mah hi duhnak le mah hi duhnak an kan ci ahcun mah hi hi a cawl kho ti lo a theih tak tak siseh Nama tu fiang maw Midang fiang lang na kara ma pe ma fiang lang Cucaah Paul nih zei ti nan taksa kha nan thlarau nih thlarau nih uk hna seh ti cu nan taksa bak ahcun thlarau thei nan tlai lai i cu thlarau nih uk i a huaimi hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh ti lo nawlbia le kha tuk lo an mi kan si kan dihlak sa Bawipa nih thla kan chuah piak seh.